Piny dɔm rɛc ënë. Yïn adɔm cuɔk acï piɔ̈ɔ̈c. Ënë. Ënë ke bä. Cä mat. Ënë nhial tɛ̈n. Cïn jɔl ënë. Wɛl ke nɔm ëlä. Bï nɔn cath. Ai. Kɔɔr ba matar can. Mɛnh amin kan ë ɣɔ̈k. Acï lec atan. Yïn ka. Keri, eken tura. Ita nya tokala. Kamera tabana. Bang, bang. Acï jat diäär ke jat thany ë. Mun nhial. Acï bï diäär akɔl acï la dam. Ba curɔt. Kɛn dɔm. Aya thany yic dɛ̈. Ya piɛth, dɔm tök. Ya kë thii thany yic. Cï dɔm. Hä? Bila da ma. Amo gawa. Bayala kala ngutik. Jamal. ya kac ba. Ke ɣɛn wën Biöör Madööt. Ku yï, dëŋ yï bɔ̈. Ŋa lëu ku bändë? Kuany yïn kërac. Akuany, Akuany Col. Akuany Col. Cïn ma kuc jɔt dëu la. Nyandït. Ya. Yïn luel de. Ai, dɔl liap nyan. Ŋɔr. Ŋuc mi anyɔu yic. Ë? Jɔŋ. Adïn wënë. Mi adu ti Madiŋ ni. Madiŋ. Ha? Ŋa kɛc nu? De kën thök. Kën thök. Video. Kaŋ wën miɔɔc, tɔŋ lɔ, ku jɔl a der. Camera, camera. Photo ne. Dam ne, dam piɛth ria. Dam ne, kene de kene luk ne. Kene? Abi man cak. Ba, bude ma. Abude. Acïn raan ye wei. Yen ke man, yen ya thɔn yen. Aliu. Ke kɔc nɔ̈k wën. Ke kɔc nɔ̈k. Ënë kɔc. Ajak ku ye ŋadï, wën ë tom tɔ. Tɔŋ nyan wä tɔŋ rɛy war bac. Ya miɔɔr. Acïn buk ba col arëët. Cï ke loi nɔ. Cï ba wël. Jam. Ɛn ke kac Mayɔm ɣän. Ɣɔ̈k ke ka cuk ë piɔ̈u la wac ë thɛn na wïn ënë. Wac ë jal. Juba cïn waŋ ŋën. Ɣɔ̈k ke wac ë thɛn na wïn. Yen ɣän ë wac röt pal kuɔ. Jënku marë. Jënku. Ɣɔn cɔl Gɔŋ ë Majök. Ku ɛn ke cɔl Kac Mayɔm. Ɣɔn cɔl Jënin. Ku mony tïnɔ? An mony Gɔl. Ë lueel cän bï la piŋ kɔ̈k wiɛɛrë. Ŋɔ̈ŋ yïn ŋa kënë? Ŋa ŋa? Mony tïnɔ? Gɔŋ yic. Ma tɔ̈u de nɔm të mɔk wa mar. An cie war aköl yic, an war wakɔ̈u. Oh, ago wara ye kuc, wara ye ŋa wakɔ̈u. Ban war miɔɔr ye, miɔɔr aca looi ya. Ma tɔ̈u war dïn tɛ̈du. Nyɔk nyak. Wuŋ nyɔk nyɔk dï. Wuŋ nyɔk dï. Wuŋ dït cï dac alo yär. Dït ya. An tɔ miɔr ajak. Cua yï nyuak, nyuak, nyuak adï. Hä? Acï cuö cal cï dɔu. Acïn kɔc aröm. Thun piëë röm kï. Atem ke tuŋ. Ï, ɛn cï dɔu arëët këdï arëët. Cï cuö cal cï. Ï, le yeth no, dï no. Thɔn, ŋa leŋ rïth. Thɔn wäär athɔ̈i de wɛl leŋ wɛl. Acï jɔk ku lëŋ. Ku gɔŋ dï. Go thɛl en go bɛ bï yɛth kan. Aŋunä. Ku cïn kë lɔc adu, woŋ tɔ̈ dhil, wo röi thɛɛr. Yär ŋadï tik nyɔk nyɔk. Ja thok apiɛth. Ben lɔ ka luel. Thäl manë, ja nye thäl manë ka dhil ka piɛth. Kë thiëë thɔn ë madul dï, o, ë dhiɛl. Miɔk adul dï. Kë cï wït. Jëŋ na ŋuɔth kï bɛ̈n. Manyaŋ, manyaŋ piɛth manyaŋ. Wuŋ tï cï bec. Wuŋ tï. Amer ke. Tuŋ dak ënë, ë yen ë. Ria dak ënë. Ria ë. Ria dhil Gäräŋ dït. Dan de duɔ̈t cal, dan de duɔ̈t dït yen. Ë mïth ŋa kë? Kënë. Miɔt tï Malith ë. Manyïn dut. Tï athɔn Malith tï. Tï ŋën. Ë cïn de bï anyiɛl awak apiɛth. Tï athɔn Malith tï. Hä? Miɛt ŋa? Adui. Akënë nɔm miur. Akënë nɔm thun. Woŋ dït ë. Ai we rɔkɔr thiëc ya guac ja piŋ ke wun ɛn ye wɔ jam. Wo Cakï mïth. Daŋ adun. Tul, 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 tul. Ee kë raan thɔn, kë raan thɔn, acïn pï kɛm. Ee pï kɛm. Raan thɔn amuk pï kɛm. Oh, yen apiɛth arëët. Raan thɔn. Libida. Ye yïn ciëër. kaŋ arëët aa. Anyï kërou. Ye tɔ̈u dï? Atɔŋ, atɔŋ. Yak riɛŋ de akuac, akuac, yak riɛŋ, riɛŋ de. Ba riɛŋ. Mac cï tök, mac cï tök. Apiɛth. Ke Juba. Panda, ya ilumda. Ayo, ba dɔm piɔ̈u bï la dhil yic. Bï la dhil yic, ram. Jɔŋ aŋau.